tersangka, iya, dan selalu waspada bahwa apapun itu, siapapun itu, ya, yang namanya wabah, yang namanya penyakit, iya, ya, kita harus selalu waspada dan tetap mematuhi protokol kesehatan yang dianjurkan oleh pemerintah. Iya, iya. Teteki anu, ya, patuhi, patuhi apa yang dianjurkan oleh pemerintah. Betul tadi sekali. Iya. Iya. Engka to biasa wangkalinga makkeda, ero lasae makkeda penggugur dosa. Magero maksudna ya? Iya, iya, iya. Jadi, ya, misalnya ada, iya, orang yang sakit. Iya. Ya, katakanlah sakitnya itu, ya, mungkin karena demam. Iya. Setelah itu mungkin, ya, muncul lagi penyakit lain. Iya. Sampai berminggu-minggu, bahkan berbulan-bulan sakit. Iya. Ya, memang ada ungkapan yang mengatakan bahwa, ya, orang yang iyaro, menurut para ulama bahwa kalau ada orang yang sakit berarti dia ditempa untuk senantiasa melakukan muhasabah. Tidak selamanya kita sehat. Ada kalanya kita sakit. Ya. Yang namanya hidup tidak selamanya kita tinggal di dunia, tetapi ada suatu waktu nanti kita akan, iya, itu ketika melanda seseorang manusia, itu adalah merupakan teguran dari Allah untuk selalu mengingat ketika dia sakit. Ya, istighfar, astagfirullah, toba nak Puang. Iya. Ya, seperti itu. Iya. Ya, selalu memohon ampunan kepada Allah, mengingat kepada Allah. Kenapa? Karena, iya, dia tidak bisa bergerak, tidak bisa berbuat apa-apa. Iya, iya. Makanya ketika ada orang yang sakit, kita datang menengok, iya, kemudian kita selalu memberikan motivasi, insya Allah sehat ki, iya, nauji ki Puang Allah Ta'ala, napuji ki tu Puang Allah Ta'ala. Iya. Sehingga dia keamanan ni komplikasi ni, kada, weh, bali bola aku lah. Iya. Langsung itu seketika mungkin lah, iya, depa ta lettu bola ta labe toni ya. Iya. Apa napa turun semangat? Turun semangat. Iya. Iya. Tapi kalau kita berikan motivasi, iya, ya, ujian dari Allah, iya, napuji ki tu Puang Allah Ta'ala. Iya. Ya, seberapa banyak dosa yang kita lakukan. Iya, dan lupakan saja. Tapi, iya, yang perlu selalu kita ingat adalah dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dan ketika kita sakit, ya, iya, itulah Iya, saudara Riga, wah, Penyuluh Agama Menyapa. Ya, dan sambil kita tunggu-tunggu penanya ini untuk saudara Riga, ya, jadi kita akan break dulu. Jadi tetap ki bersama kami di 87,6 Iga Radio karena kita akan kembali lagi setelah pariwara atau iklan yang mau lewat. Jadi untuk Anda yang ingin nonton juga bisa menonton Dalil, tanon. Hei, Mas, aga kupangeng-pangeng. Sa melli bibit. Kuma tapange bibitna bellona benur. Dari Induk Nusantara dengan kualitas yang terbaik. Untuk informasi lebih lanjut, hubungi kami, Bellona Benur, lokasi Pembilolang, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru. Atau hubungi Adam di 0822 3688 7263, di 0822 3688 7263. Bio Seven Herbal Kesehatan meningkat, bukan berbagai macam penyakit. Bila Anda sakit, segera beri tetes Bio Seven yang telah teruji khasiatnya. Bioformula, double khasiatnya. Bio Seven. Magi we Tuan Sangki, madodong mani ku ita. Sangki mappada e. Aja mettona na jokka mappada tau e, masekkena yaseng makkukku undangan. Iya maneng na tua iya de isseng ki seng undangan aga mani. Jolo pa uli yolo anu rewe roe. Baco, maya cina yolo. Iya, Om. Magaki? Iya ro masuru muki yasengnge undangan. Maneng kayuki, Om. Na de mayuki undangangnge. Yagi pale, ko de nayuki. Engkana percetakanna, Om. Tegani ka mak- Bungi, Om. Iya, ko mane pa baco asur. Iyo, na de. Iga Print melayani cetak undangan dengan berbagai model yang kita inginkan dan harganya bersahabat. Iwaja paga pale yolo. Patteru. Jalan Semangka, Bungi Lalabata, Kecamatan 81355. Ya, Saudagar Iga, kita kembali tentunya di tema kita, pentingnya, ya, bersama dengan Ustaz Ahmad Kamal, SAG, yang tentunya menemani Anda sampai dengan jam 11. Ya. Baik, Saudagar Iga yang ingin bertanya, boleh Anda gunakan line telepon yang kami sudah siapkan di sini di 08114488211. Ada juga bisa bertanya melalui di channel YouTube kami, atau bisa juga melalui WA ya, menelpon melalui WA. Juga boleh Anda telepon di situ. Ya, insya Allah kita akan menjawab semua pertanyaan-pertanyaan yang masuk pada, ya, yang masuk. Kita angkat dulu. Iya. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Iya, dengan siapa di mana, Pak? Bapak Tata di Pakkangnge. Tak. Alhamdulillah, kabar baik. Alhamdulillah. Sehat-sehat jaki? Iya, iya, iya. Alhamdulillah. Ya, Bapak Tata. Ya. Wabarakatuh, Pak Ustaz Tata. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Tata. Iya, bicara Ugi ni, dia bicara Ugi. Iya, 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 ada bicara Ugi. Asal. Ke Pak Ustaz. Iya. Ya, mengenai, ya, rogai amala-amala. Iya. Iya, iya, iya. Ya, tapi iyaro aku tanang, Ustaz. Artinya, iyaro ya kasi, engka dana tamo to, makkeda de' pamatunna lohoro asara si. Aga ya, deke, Ustaz, mekko ma, tapi iyaro ni aku atiku laleng, de' naengka makkeda, kada marota, aga mai sikoca-koca ina tu. Tapi de' Ustaz, artinya sikoca-koca ro ati, tapi iyaro ya Ustaz, de' na mappakuro atiku. Iya. De' na mappakuro atiku, mala wallo doangi Puang Allah Taala, kade Puang. Arengi ati madeceng. Ya, na aja na mappakro. Berarti ini, berarti sehat atitta itu. Iya. Mamukko ma bawa, tapi nakko na wakara we wada. Iya, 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 iya. Ya, makkoro bawa anuku, tapi nakko ya apa-apa dia lo ide na Ustaz. Ya, makkoro siare mi makkoro bai di kampungku Mandalle, dua tellu kuro, tapi de maneng ada makkoro ada ma. Oh, iya, iya, iya. Ada to marupa diolo ka. Iya. Karena ya dua ke bunyi. Ya, ta, de' kumacai, de' kumaga, tapi de' wewa ada na koyak menyempat diolo kale. Alena to bola-bola aku mak gora-gora, kan, nappa ya nasi mak golai. Iya. Aga ko. Ya. Nah ini manusia, ini apa kerampe tu? Iya, iya, iya. Lo di bola ada tahu gora-gora domi, nappa dia lemah. Iya, iya, iya. Macam aku kau, wah, de' sedih cocok, setengah maka ada dua itu. Iya, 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 iya. Tapi lo ni aku nih kuat. Iya. Arenya emang kena madeceng atinna. Iya, baik di padana rupa tau. Iya, iya, oke. Saya mero aku tang Ustaz kasih kerja baru tak gantung ya malah puasa itu aku deh. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini yang sekitar, ini perempatan masuk Desa Corawali. Oh, Corawali. Oh, iya. Iya. Iya, pakkutanana onna, Iya. De' niterima palanna. Palanna. Palanna taggattung. Iya, iya, taggattung. Iya. Iya, baik. Mage Pak Ustaz. Iya. Oke, Bapak Tata. Jadi memang di ini sebenarnya lari dari tema ini karena tema kita adalah tentang pentingnya kesehatan jasmani dan rohani. Iya. Iya, tapi de' mana marigaga. Iya. Bapak Tata, jadi memang, ri lalenna agamata, de' nawedding sibombe-bombe tauwe. Iya. Iya, tidak boleh, ya, memutus tali silaturahmi, kait, apalagi namanya, saudara. Iya. Ya, selalu tersambung, tidak boleh putus. Ya. Jadi, ya ko memang kita marah atau ya namanya manusia kan de' gaga tau de' nakana macai. Makanya kalau dia tidak pernah melakukan dosa. Kenapa? Karena memang tempatnya kita manusia untuk selalu berbuat salah dan dosa. Makanya harus selalu banyak bertaubat. Caki, ya. Iya. Dena limba tellu. Islah. Ya. Fa aslihu baina akhawaikum, damaikan. Ya, jadi kita berusaha untuk mendamaikan orang yang mungkin, ya, terjadi. Salam suatu ketika beliau melakukan khutbah Idul Fitri, ya. Ya. Nah, kemudian Jibril datang di depan Rasulullah, de' naita sahabat e, tapi Nabitta naita. Ya, makkedai malaikat Jibril, "Muhammad, elo' kami lo doang lao Puang Allah Taala, elo' muki ga makkamingangi farlo doakku." Kedai Nabitta, "Insya Allah, kalau Jibril yang berdoa, ya, Nabi Muhammad mendoakan." Aga farlo doanna malaikat Jibril? Ya, hari ini, ya Allah, 1 Syawal, aku mohon kepadamu, aja tatarimai, ya, puasana, sekke'na, iyanaritu anak-anak madorakae, aja tatarimai, ya, pahala. Yang ketiga, ya, ya, jangan diterima pahalanya, puasanya, zakatnya orang yang waqati'ur rahim, memutuskan silaturahmi, sibombe. Sibombe. Ya, ya, ya. Ya. Jadi, cocok ni nasengnge apa patata makkada, appanna de' nasewa ada seddi rupa tau, ya, ya, nalimbani tellungesso, ya, itu adalah merupakan dosa. Dosa. Iya, madosaki lao ri Puang Allah Taala, makkotoro padatta rupa tau. Tetapi, ya, kita sebagai manusia harus senantiasa melakukan muhasabah seperti introspeksi diri. Iya. Apa biasa tu idi yaseng ale tongeng. Iya, padahal, iya, iya, siri-siri ki. Iya. Salah de' gaga. Iya, iya. Ke kapassala wae ro. Iya. Iya. Pak sendiri tergerak hatinya maka, iya pammulai. Iya, ya ko purani wewa ada, de' na wewa ka ada, ya saya serahkan kepada Allah. Kan kadang-kadang begitu juga. Iya, iya. Ya, Pak Halil. Ada orang, ya, tentu kan tidak serta-merta tappasipoji ki koro mabbenni, Pak. Iya, iya. Nah, tiba-tiba lappai lokka ki mewa ada, marasa anu ki ceddi tu makkada. Iya. Ya, tergantung siapakah yang salah, iya ga salah, alena ga salah, tapi yang jelas elok ka melo dampeng. Iya. Ya, lokkani rekeng melo dampeng di, "Assalamualaikum, taddampengakka iyaro rekeng." De' na elo mewaki ada, ya sudah, serahkan. Puang Allah Taala, Puang Allah Taala mani misseng. Kenapa? Karena kita sudah berupaya, berupaya, ya, berupaya untuk meminta maaf dan menyambung silaturahmi, tapi dia berpaling, ya, apalagi tappa engkata mangolo, tappa giling mappakko he. Iya. Tappa nabale rupanna, iya, berarti tidak ada isyarat. Kan ada isyarat itu ketika secara psikologi, kung tak tahu de' tasewa ada. Ya, made. Iya, iya. Maddeppe jolo, maddeppe, maddeppe. Iya. Toh, naccenneri, naccenneri. Kalau ini si betina tidak meninggalkan tempat, berarti ada isyarat bahwa dia juga siap. Begitu juga manusia. Iya. Ya, ko masanare kan kaki ko bottingnge, kaki ko abbarugangengnge, lo kita tiba-tiba engka koro bombe ta tudang. Lo kani madeppe-deppe ceda. Iya, iya. Appanna nasalai onronna berarti, oh, tidak ada isyarat. Oh, ya, iya. Ya kan begitu. Begitu lagi macawe-cawe, macawe siki, madeppe siki, ya, ya. Iya. Akhirnya orang cerita semua di situ, Iya. baku sambung cerita. Iya, iya. Tanda ta maccarita, iya, tappa ini codok siki koro. Iya. Nasambung tu cerita, tak berarti itu sudah ada isyarat bahwa dia juga terbuka. Nah, seperti itu. Iya, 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 iya. Ya, mudah-mudahan nih Bapak Tata ya, ya, nangkalingan penjelasan Pak Ustaz Aka. Ya, makkeda, ya, cocok tasengnge makkeda, ero, ketiga onna di, makkeda, anak yang durhaka, yang durhaka kepada suaminya, kepada suami dan yang tellu onna. Makkeda, ako sibombe tauwe. Ya, seorang muslim yang memutuskan tali silaturahmi. Iya. Itu. Oke, mudah-mudahan kita pahami, Bapak Tata. Ya. Dan baik, Saudagar Iga, ya, melo e mupa. Ya. Ya. Terkait dengan kesehatan jasmani dan rohani dalam Islam. Iya. Kita harus memakan makanan yang halal dan baik. Iya. Karena untuk kesehatan jasmani kita itu dipengaruhi juga oleh makanan. Iya. Iya, Rasulullah mengatakan sembilan, ya, ko eloki manre aga-aga, ya harus jelas dari mana sumbernya. Halal. Halal, itu dulu utama. Iya. Halal baru baik, bukan baik baru halal. Oh, iya. Halal, halalna jolo. Halal magai. Halal, halal itu baik. Iya, iya, iya. Kan begitu. Oh, Allah. Iya. Itu halal. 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 Iya. Toh? Apalagi naolli ki bali bolae. Iya, iya, iya. Iya. Tetapi tunggu dulu, apakah dia baik? Iya. Maksudnya baik untuk dikonsumsi. Iya, untuk tubuh kita. Iya. Yang sudah memiliki umur 40 tahun ke atas. Iya, iya, iya. Engka toni kolesterol e. Iya. Engka ni ketua kelas, engka ketua kelasna. Oh, iya, ketua kelasna iyaro la saya, appanna nakennani hipertensi. Iya, oh. Iya. Engka ni tu ketua kelasna. Nolli manenni anggotana. Ketua kelasnya sudah ada di dalam. Dan itu yang susah. Iya, iya, iya. Untung ada Bio Seven. Iya, iya, iya. Iya. Oh, iya, iya, iya. Jadi itu, jadi sumbernya itu ya makanan yang halal dan baik. Iya. Kemudian ya yang kedua, baik tapi belum tentu halal. Contoh, contohnya, anre makanja, iya. Kai anu, aga sen, engka mamita ko mala naseng, puah. De' matu, pa anukku ma iyaro. Belum tentu halal. Aja lalo, de' nawedding. Oh, iya. Manessa de' rekeng makkeda bale tudu cepa. Ya. Harus dikasih tahu. Makkeda punna bola e. Halal. Halal, no? Lokkaki naseng pabaling. Ya, pabaling. Nawadada. Lokka mo mala. Lo de' cece. Na, kape tu limammu, mabbicara wali lisu. Iya. De' maja na masalah, iya. Narek. Pabaling dari kami ro petiraka. Iya. Iya. De' ma, alhamdulillah. Meskipun merasa orang dalam, kadang-kadang kan begitu. Nah, ada orang merasa keluarga, iya. Kalau makanan, tapi kalau ada kebutuhan, makanya kurangi doina. Ini pentingnya bahwa halal belum tentu baik. Ko de'na halal lah, iya. Pasti. Pada onna ero. Iya. Makanya, iya, itu subhat namanya. Oh, matike. Matike. Iya, mannini. Kalau kita mau sehat, manu. Karena tunggu dulu, iyaro gagetta mae, manessa maneng buka polenna. Itu sumbernya dulu. Iya, iya. Kalau tidak, itu juga membuat bahwa jangan selalu berkeluh ke saya, Puang, mae kasih sangin. Kadang-kadang kita tuh. Agak Pak Heru. Menarik sekali nih. Aku bangsana pole botting. Namala gaga. Iya. Oh. Isseng aleta. Isseng aleta. Ya, sebagai orang yang di rumah, iya, ya, tambah-tambahi. Lokka po mala. Kada lo mau kalau bottingnya matu tuh. Iya, nah, iya. Maddoko-doko, iya. Iya, maddoko-doko. Maddoko-doko, iya. Engka tau biasa pada kada ustaz. Iya, iya. Tasengi mawatangi, tikka sapinge nakutuoi, lebbi pi watang nana sekutu, sama makkada. Iya, iya. Matteke, iya. Bisa makkada kikoro lari, he. Iya. Tapi ko purani igere, weh, masekka tappadannya te. Muhammad, lalo monri, lalo sampi, lalo tegai. Weh, tabbagi-bagi. Tabbagi-bagi. Padahal sikaju mi. Padahal sikaju mi. Kada main aku ura dagingnya. Iya. Oh, lari sesa. Iya. Iya. Engka ta pattelpon, Ustaz. Iya. Kita terima ya. Halo. Halo, assalamualaikum. Dengan Deng Baji. Oh, Deng Baji. Iya. Nulle kapang kami lo takkutanang. Masalah, iya, maga. Iya. Yang saya mau tanyakan sama Pak Ustaz. Iya, iya. Jadi, iya, iya. Ya, kan biasa Pak Ustaz di, iya, kalau pergi acara di salah satu tempat atau tempatnya saudagar-saudagar ini. Iya. Iya. Kan biasa. Iya. Iya, madosa sebenarnya. Oh, tapi iga malaki? Hah? Punna gau e maga? Punnana tau? Sama tuan rumah toh. Iya. Kan tidak mungkin dia kasih kalau tidak minta sama tuan rumah. Iya. Iya, iya. Iya, mungkin dia minta. Iya, mungkin. Iya. Mungkin. Yang tanda tanyanya ini mungkin. Iya. Tapi kita ini yang menerima. Iya. Halal jika itu atau yang kedua masalah, kan biasa, terutama di kampung saya ini toh. Iya, iya, iya. Banyak bebek. Oh iya. Mattelloi kapang? Kan biasa bebek itu bertelur, kita ambil. Iya. Iya. Apakah? Engka pa? Itu dulu. Iya. Terima kasih. Oke, terima kasih, Deng Baji. Luar biasa. Aku lokai mangacara saudagar e. Iya. Kan biasa maddoko-doko. Iya. Ya, namakkedai, ya, malua. Engka onna ku kamponna, makkeda biasa mattello iti e. Na iti e he, mattello ku sedde bolana. Iya, natale tello. Natale tello. Silakan, Pak Ustaz. Oke, terima kasih. Tiba eloni rewe, ya, tappa engkai wicang-wicang, ya. Kaponcingiki. Kaponcingiki, ya, kantong-kantong. Ya, ero kantong-kantong engka lise'na. Oh, iya, iya, iya. Kan bosi iyaro wettu. Oh, iya. Kada sepatuku, Bu, engka elo wani, lo, Pak, kepada kantong-kantong ya, Pak. Kata pada kantong-kantong tuh ya nih. Tapi karena dia juga menerima informasi sesuai itu, ya, atau marnalaka. Iya. Jadi, Deng Baji, iya, ya, sebagai tuan rumah, misalnya masih ada tamu yang lain yang ditunggu, ya, itu contoh misalnya pengantin. Iya. Biasa ko lokaki pabali ko bottingnge kan, itu pengantin kan, undangannya tidak, mega. Iya, mega. Iya. Tidak serta-merta datang bersamaan. Iya. Iya. Iga na misseng kasi. Doko, wadadada. Kalau acara-acara seperti itu, iya, misalnya acara-acara, ya, dalam artian bahwa kumpul-kumpul bersama, iya, teman-teman, community dan sebagainya, iya, pada keamanan takkappo dan ada lebihnya, iya, bukan ada sisa ya. Oh. Oh, laing, laing, laing lebbi, laing sisa. Laing sisa. Oh. Iya, ko sisa pura nagaru tau e. Iya, iya. Ya, iya, lebbi. Kadang kan sisana tu, kadang ai, de' nawelo manre ko sisa. Ko lebbi na. Oh. Jadi ini perlu bahasa. Oh, iya, iya. Bahasa juga harus diperbaiki itu karena ya kalau ada lebihnya, iya, kadang-kadang lebbina tu, kadang-kadang lebbina. Iya. Ya, bagi-bagi ni anggota ya. Ah, iya, iya. Iya, de' namarigaga itu. Iya. Iya, artinya sesuatu yang sudah dihalalkan secara keseluruhan, iya, dari awal yang punya hajat. Kecuali kalau masih ada tamunya, iya, iya, ibaratnya jolo punna bola. Iya. Kadang kata nalaka, nah, apa? Halala. Halala. Ya, kok teman ini dalam artian temannya temannya. Iya. Temannya juga ini. Jadi ada beberapa macam-macam macam-macam. Bukan sumber utama. Bukan. Nah, misalnya Pak Halil yang bikin acara. Ya. Toh? Nah, saya datang. Ya. Saya datang misalnya, Pak Halil undang saya makan. Ya. Selesai saya makan, ada temannya Pak Halil. Ya. "Pak Ustaz, lo ni lesu lo ni." Iya. "Ya, tabe Pak Ustaz kan." Tapi Pak Halil tidak tahu. Iya, iya, iya. Oh, tidak, saya bilang, "Pak Halil, walangnya nak Pak Ustaz." Kade, "Oh, talangi." Pasti toh. Iya. Kade, de' matu balik. Padahal tadi ada itu perasaan ini. Itulah yang dimaksud dengan syubhat. Jadi kita harus kepada sumber yang punya hajat, iya, kemudian ya memberitahu pada kami tak nalaka kantong-kantong ya anu. Iya, iya, iya. Kantong sana. Iya. Kade, talani, talani. Iya, talani puah. Nah, di mana maupun acara ya, itu berarti itu tidak ada masalah. Iya. Itu demi kehati-hatian kita. Iya. Wara namanya dalam Islam. Jadi kalau kita mau sehat harus ada sifat wara, sifat hati-hati. Iya. Yang kedua, ya ini bebe telokki bakai lagi biasa wala. Waktu ku mubarek betul bahlul mobil waktu. Oh, iya, iya, iya. Ya, artinya sebelum saya masuk pesantren waktu itu, iya, iya, iya. Ai, pokoknya manuk mangerang. Iya. Ko perlu. Tapi kadang kasih aga malah. Nah, ya orang tua saya itu di kemana mah kalau kuna tawe si bacengkena saya kasihan yang tidak ada pohon kelapanya. Iya. Kampung. Kada pada malaki seleja mempe. Apa capu itu? Kata tahu ya ini si jaka we. Lo ini lima jaka. Makalada. Makanya mungkin cica pernah terjadi. Iya. Makanya pun anak cabut si seni. Maka kata nasa pura ni. Pura ni alang. Pura ni alang. Makkeda, tak dena ena malah. Tak dena ena malah na mepe. Oh, weh. Kada pun anak tebas si seni itu kalau kue. Ya, seperti itu. Jadi, Deng Baji, kalau ada, yaro punnana, kata isama tu ko punnana yaro itu. Iya. Kada iga punna iti. Iya. Kada, biasa tu. Makkeda ciceng, wite, 10. Iya. Oke, saya kira begitu, Pak Cici. Ya, tidak ada masalah kalau kita, ya, ketemu yang punya, kada pura tu kasih masuk dalam perut kita yang tidak halal. Yang tidak halal, apa isi di toma tu? Oh, iya. Ada perasaan. Itu hati tidak pernah bohong. Iya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Ala wahiyal qalbu." Halal lah ya. Iya, riseng. Tapi ku subhat, riseng bang lain subhat. Ku makkeda subhat bali bolaku. Iya. Jadi, iya. Subhat artinya tidak jelas. Tidak jelas. Kada halal iga, harang iga, halulu iga. Iya. Jadi seperti itu barangkali jawaban saya. Iya. Engka sipat telepon kita. Iya, silakan. Iya. Halo. Halo. Iya. Assalamualaikum. Iya, iya, iya. Membantu memelihara daya tahan tubuh itu kok, Bu. Iya, engka ro Ustaz dua, walani perumpamaan to. Iya. Umpama mi Ustaz e. Iya. Engka pokok paona lena kecuali e. Dek, mari jaga ku tong. Iya, iya, iya. Iya. Engka pokok paona lena kecuali e. Iya. Kebetulan, iya, iya. Ala iyaro do buana wante. Iya. Karena iya punonro. Majai baju aga? Iye. Oh. Kelo na pasa Cilallang, Ustaz. Oh, iya, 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 iya. Terus kura monrine de onrong ajjerekku, engka pokok lo, buana kapang? Buana. Biasa lo balu buana, lo pattamarengi masigi e punnana. To lo balu buana. Oh. Lo pattamarengi masigi e. Oh, iya, iya. Balukengi keda. Lo balukengi appalana lo ke kue punnana bola he. Oh, iya, iya, iya. Pamate ni Ustaz, ro appalangi di iruntu. Iya, iya, he. Iya. Laleng saraku masuro mempe kalukunna, lo balukengi buana, nappa lo pattamaru masigi ellinna. Iya, pahalana taniakengngi untuk punnana. Iya, itu apa ya, anu, pahalana manessani naruntu punnana. Iya, kan niatta tu punnana metto rekeng niatta. Iya. Iya, karena sawang kadai Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Iya. Iya, nah, iya, iya, iya. Engka to garo appalatta beneki idi, iya, dalam usahata atau, oke, kade magaga-gaga. Iya, iya, oke, oke. Iya, oke. Oke, Pak, iya, terima kasih. Terima kasih banyak. Iya, iya, iya. Baik, saya langsung jawab. Iya, langsung kita jawab. Iya, jadi yang pertama tadi adalah masalah bertetangga ini. Iya. Iya. Jadi ya, nak kasih minta tahu jadi. Malettoi. Ya. Jadi itu kalau kita, ya, "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," hendaklah memuliakan tetangga. Iya. Iya. Pasti engka tetanggata. Iya. Bali bolata. Bali bolata. Iya, koloki de' tamarukka sibawa bali bolata, dan meskipun di situ kompleks perumahan, koki mabbali bolaki sibaki buru, de' tu. Oh, iya, iya. De' gaga. De' gaga juga tu. Iya. Biasa tu ku tengah benni mitoki matinro, Pak. Apalagi ku baru-baru kasi pole tamu. Oh, iya. Iya. Oke. Jadi, ya, koropenna yaro paue, iya, ya, malletto ko watasa'ta, iya, ya, otomatis bahwa iyaro takkena aga malletto maneng koro, hanya itu tetangga. Oh, iya. Iya. Meskipun pohonnya itu ada di sebelah, iya, yang punya ini, tetapi ini tangkainya itu menyeberang ke sebelah, iya, pagar, iya, toh? Kemudian kan tennia buana matteka. Iya. Matteka to daunna, ropponna, iya, mana, taddenna maneng. Iya. Dan ini yang punya mangga ini yang di sebelah, de' naulle bersihkan lo ko di sebelah. Ya, diminta atau tidak diminta, iya, itu adalah haknya. Iya. Kenapa? Karena menyeberang semua sampahnya ini. Ya, daunnya, tangkainya, semua menyeberang ke perbatasan orang, ke pagar orang, ya, sehingga banyak kotoran di situ. Nah, iya he punnana paoe, ya, de' tabersihkan. Sebenarnya ke punnana iye pao, iya, taroni misalnya matteka koro takkena, iya, tapi sininna roppenna lo kemana napaccingi? Nalai. Nah, otomatis de' nawedding yala buana tanpa diminta. Iya, iya. Tanpa diminta. Kenapa? Karena yang punya mangga ini boleh diambil. Boleh diambil buahnya. Bahkan, iya, haknya mereka itu. Namu, tapi makanja kamu ke lawi. Ya, artinya lebih baik, artinya supaya silaturahmi tetap ya, Iya. Malletto kono, iya, kono. Iya, iya. Seenaknya kita langsung ambil, ya, makanya pun anak buah. Namu tu mana, Iya. Jadi setoma tu, tapi pada-pada moki. Iya. Ah, betul. Jadi lebih baik ya kita sampaikan. Di gawala lebih baik, kalau ada yang punya, Iya. toh, Iya. Pauta, tidak punya bil hikmah. Oh, iya, Iya, toh? Iya. Iya, jadi yang punya mangga tadi supaya dia merasa bahwa, oh iya, bali dare'ku, makanja kasi, toh. Iya. Nah, mungkin makkeda-keda, oh, jangankan iya tu, Iya. Malletto. Iya, lagi, Iya, toh? Sualia. Kedua, Iya. Tadi, ya, karena meninggal juga yang punya rumah, dan tadi dijual, kemudian niat pahalanya kepada almarhum. Iya, iya. Iya. Insya Allah, pahalanya untuk almarhum, tapi idi iya he tau tuo engka toi runtu. Kenapa? Karena usahata. Iya. Ya, jadi Bunda Bos tetap jadi seperti itu konsepnya, bahwa sama halnya ketika kita menyuguhkan buka puasa. Iya. Jadi ko mapatiki bapak buka ko masigi. Iya. Ya, orang yang berbuka itu kan berpahala karena dia habis berpuasa. Appalang tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa. Jadi kita mendapat pahala kenapa? Karena ini Membantu. Ini membantu, ini pasadiangannya. Iya, nah, iya. Begitu juga ini. Satu paling kerangi ki Bunda Bos niat. Setiap perbuatan itu ditentukan oleh niat. Jadi niakan makkeda, purani tabalu kan lina ini akan appalanna untuk punnana bola, iya, atas nama. Oh, iya. Iya. Pada tomma tu ko melo molliki pabbaca, kan? Nah, ini siapa pasadia? Oh, loke mabbaca kan ini yang punya rumah. Iya, iya. Kucunga mi bawa kata Al-Fatihah. Kadi kata bacanga kade. Ya to mabacanga. Ada labu, labu ki. Labu. Iya. Nasu manu itu. Nah, iya. Oke, iya. Jadi, iya, iya. Mudah-mudahan Bunda Bos. Bunda Bos bisa, iya, menerima. Iya. Ya, itu penjelasan saya. Iya. Ya, mudah-mudahan kita semua, iya, bisa. Bismillah. Halo. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Niga tu? Iya. Engka kapang melo takkutanangku Pak Ustaz Aka. Bicara. Iya. Hari lada seddi pembicara ku kamanu lawi ku bolae. Iya. Ya, engka manu biasa lo ku bolae. Iya. Magi ro manu e? De, biasa tu engka lo ku bolae, de narisekki dega manu. Iya. To? Iya. Akhirnya manu ero monro ku bolae. Oh, iya, iya. Artinya de na lo lisu lo ku kira dega punna. Iya, iya, iya. Iya. Manu. Iya. Jadi sekkedi manu. Iya. Manu e, mattello ni aga, mabbija ni. Iya. Ade to gaga sappai, sappai, iya. Iya. Jadi mabbija ni, apakah ko ibalui anakna ko kega? Oh, iya, iya, iya. De ini sappai lu, iya, atau kau anre, atau, iya, dan lain sebagainya. Iya. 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 Banyak. Iya, iya. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Pak Ustadz, Iya. Engka manu lokka ku bolana. Iya. Ero manu e ka biasa monroi. Monroni mabbija. Biasana kumi tu, aga, engka pokok-pokok ga? Iya. Biasa maccekkeng, mabbenni, na dimangi balo tu yanre. Iya, iya, iya tu manu e dari tepas sasa tau e. Iya, manengka? Iya, apa iyaro bali bolai, Iya. Iyaro gara-gara manu nasi bombe-bombe. Iya, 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 iya. Manukna lennye, maccenne, sappai, lettu isa. Tapi anakna de' naddi bola, de' nasappai. Iya. Iyaro kada anakna de' garre, kada tega lo anakta, kada de' wisa dua penni. Manu itu ko mangaribi menre matarata. Iya. Nana, iya. Nah, ini tadi Pak Maji, ini. Iya, iya, iya. Ka, kalau perlu bikin, anunna perlu ki makkutana. Iya. Iya, makkada, Iga punna. Tabe muna, dua tellu ga bali bolata ya. Iya. Nasaba itu manu de' matu na pole makkada pole Pinrang lokka ko tu. Iya. Di mata kada pole tega ko tu, kamaga KTP-mu aga. Iya. Nah, jadi itana, bali bolata itanai koro dua tellu tanai kada. Iya. Iya ngare punna manu iya tu ya. Iya. Jadi ini koro pura itanai de' ga missengi, Iya. Berarti dalle itu adalah rezeki bagi kita. Karena sudah berapa rumah ditanya di situ sekitarnya, Iya, iya. Ade' maga mangawi. Ya. Aku sebaliknya, Pak Ustaz. Engka mangawi. Engka mangawi. Iya, maga. Dengan logo mengatakan kade, iya, ko manu ta bale, Iya. Lokani mala. Iya. Ya, tapi sebelum mereka iro mangawi tau, Iya, iya, iya. Kade manu aga manu ta? Kade warna bolong, warna putih. Oh, iya. Berarti tania. Iya, iya, iya. Aja. Jadi, tau, mennon. Pada tau mata ku kalanya aga kana masapa itu? Kade, iya, taddenna anuku. Kade aga taddenna, kade dompetku. Aga mana lisenna dompetta, kade pakko, pakko. Oh, tania nuna ya. Iya. Apa iya ko dompet de' gaga isekko pakko. Anu, aga, iya, manu ta? Iya. Kade manu anu tu, manu warna bolong. Iya. Iya. Pada tau ni sanro ero. Iya. Kata beleng itu. Kade uruntu ni, kani ku katu aku, kani, iya, kani, iya, kani, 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 kani. Tapi memang sapita nasengnge, kani itu Pak Maji, Iya. Bahwa perlu kita hati. Iya. Jadi, maga passappana. Iya, lokka ki yolo makkutanangi. Lokka ki makkutanangi. Pak, mungkin itu yang punya ayam, iya, makurasara toi kasi. Iya. Pak Mega tu tau saya makurasara. Bettuanna pale ko lenye, lenye ni. Iya. Iya, ko paling kerew. Tapi engka tau makkada kita manusia ini ya, iya, selalu hati-hati. Karena itu tadi sumber penyakit itu ya kebanyakan di perut. Kenapa? Karena kita kadang-kadang mengkonsumsi makanan, iya, toh, yang, iya, baik tapi belum. Oh. Pau. Keri, iyo lo. Iya, pole kega ya? Pole kega ya? Iya. Betul itu. Iya. Kadang-kadang. Pole, iya, pole kega ya pau e. Pole kega. Nah, jakka ma halala maga atau halala maga. Kali ya anu nak malaka pau. Iya. Tapi tega monro mala pau di. Oh, naite onna, onna ku anu, onna subunna. Dia apa naite narimpo lalo. Iya. Ada dah. Nape mabberutu penelpon kita? Iya, tapi wasabi wettuna. Iya, nalimba nih. Iya, nalimba di wettuna. Oke, nanti, iya, kita, iya, lanjutkan lagi di hari yang lain. Iya, kuni olo di. Iya. Jadi nyuluh agama apa? Sebenarnya ya, engka mupa kase di pakkutanaku. Iya. Ini kan biasa engka tu pura mattaneng lame. Iya. Lame kalolo aga, iya, to. Biasa ko purani napanen. Ka biasa ko siminggu atau 2 minggu, engka cuku-cukuna. Iya, aga, cuku-cuku kan biasana sesa-sesana. Oh, iya, iya. Kampa sesa-sesana lamewe. Iya. Pada ni. Iya. Ero tau engka anana. Anana lokka maccuku-cuku lame istilahna. Iya. Iya. Nappa ero wassele'na purani nala cuku-cuku lamewe, nulle nabalu i. Laukku punnana ye atau ye atau de'ga? Iya. Magero, Ustaz. Iya. Jadi termasuk itu karena ya ini yang punya ubi, Iya. Ceritanya, tapi mungkin tidak sempat. Iya, malam. Jadi, Iya. Kok kapan mungkin satu Lebih, makawe 300 ga maksud? Siaga ro? Sikarung. Sikarung. Iya. Berarti masoli. Jadi kusira sikarung naruntu. Makkeda punnana makkeda. Iya. Iya. Jadi ini perlu, iya, kebaikan tak sesana nih, tapi, Iya. tetap kita minta halalnya. Iya, karena Iya. Ya, cukup sampai di sini, iya, dulu untuk sesi kita untuk hari ini. Ya, dan saya ucapkan terima kasih banyak atas partisipasi ta. Dan tentu mudah-mudahan dengan hadirnya penyuluh agama menyapa ini bisa menambah pengetahuan Anda. Ya, taissengi ro de' taissengi, taissengi. Mudah-mudahan engka maneng tutup. Kita baca doa dulu. Menutup pertemuan kita ini dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kita semua diberikan umur panjang, diberikan kesehatan lahir dan batin. Amin. Dan terbebas dari berbagai macam wabah dan penyakit. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mah yukafi mazidah. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li. Allahumma ja'al jam'ana jam'an nafi'an mubaraka. Tafarruqana ba'dahu tafarruqan marhuman ma'suman. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik, Saudara Riga, cukup sekian dulu untuk pertemuan kita di acara Penyuluh Agama Menyapa. Dan insya Allah kita akan kembali lagi tentunya di lain hari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan tabe.